khana khumulungni badhop amchayo YTF bai luajijak kaisa kotor luguthum panda klaijaknani thangoi tongo khana duita tammani jorao aboni bagai tini sanjani jorao a jagao thangai visit khlaika tei samung humungrokbo khlai lekha YTF ni adong songrok tei boronggonang EM songrokbo thangai tini madobo sanjani jorao samungrok khlai lekha naidi chini mangplio